żółte szkartki. Kiejsik sam umie na pniokach trafili się dwa kamraty pierońskie łożyrokie i tak po paru minutkach uzdali, co by werciło się coś ich szluknąć. A i że pieronem suło śniegiem było bez jedyności w nocy, berci go do swojego kamrata. A nic, wiesz ty co, pójdziemy można do mnie i obalimy nam ta halbecka, w którą on wykabzi. Becik, coś ty jaki, przecież Usia we chałupie jest i twoja staro, i twoja świekra, a chętnet piźnie 12 w nocy. Cicho być, Bercik, cicho być, wiela nie wandrze, no pendalujemy i tela. Zaklupali Hannesowo starą wrózę jego świekrą, otwierają drzwi i gibnięte w pół pytają kamratów rajn. Świekra stowa na szlichu, na tiszu halbecka, a babeczka od Hannesa sebuwą mu szczebliki. Jestem kusie! Dziwo się Bercik. Jak ty to chłopie robisz, że te twoje babeczki są takie moreśne? Ale wiesz, Bercik, to jest tak, napoczyno Hannes. Miałech ci psa. Przylazł ja do domu, a sam nasrane na tepichu. No toż pokazałech mu żółtoszkartka. No i na drugi dzień przylazł ja już zajść do domu, a sam ci już zaś nasrane jak stodoła. No toż drugo żółtoszkartka pokazałech temu psiokowi i tela. Przylazł ja na trzeci dzień, a sam ta samo lajera już zaś nasrane i to na rzodko i ku temu całki sztrudekel pojściany. No i Hannes i co? No toż pokazałech gizdowi czerwono szkartka i za tym łapnąłech siekiera i zaczasech gizda. No, to ja miakuję, ale rzeknij mi, no chłopie, co może się wspólnego ten psiok ze twoją starą i świekrą? Ano, dziś Bercik, one obie mają już po 2 żółte szkartki.